Sot dhorom atum pen ingdeng 20 Hemphu Mukrang Pirasingja karcho amei kepadopon. Rongagora Katimung arong along aron re pen rong asar batdet pu alam keklang. Hospital along se kachelangji aphan kerap kachohang. Abarim a MLA Doctor Mansing Rongpi ahem Jangmi pu niphai 7 arni chomkan chengponpo. Dholajan ahavar tomon hera kethepik ajok hem rit kenahokdun. Amtereng Higher Secondary School aklam along Jangmi pu niphai 14 pen chengponsi 16 an Sot dhorom atum ingdeng 20 Hemphu Mukrang Pirasingja karcho amei ingsamjin pen pini angdung kiti amei padopon. Sot dhorom lake isi aron barim kangthumthu aron lapen kangthirjir aron. Aningkanvang ason thakthaksi penang sitame ingdeng 20 Sot dhorom Hemphu Mukrang Pirasingja karcho amei ingsamjin pen padoponlonglo lapen monit aphai sitame penang an ke ongchetlo puta than pachinipon. Kejutsi arni along rat ameipi sitame padopon. Labangso rat amei along Klimson Rongpi ahin pensi chepahemphuponlo. Lapen kongchunbang pensi kachophapon amanpeng aluhi aphan sitame pachiniponlo. Labangso amei along aluhi aman pen nangchetongdun Sar Joyram Engleng, ex MLA, Sarsing Kro Vothatlangso KCS Secretary, Dhonsing Engjai, thanbang Baithalangso HS School, lapen lason thakthaksi prekjam ahavar pen sitame penang an amuluk chetongdunsi labangso rat amei along ardi pidun lapen ingsamjin pen mei pachunpon pamelo. Vothatlangso pen Khorsing Teron report, Along News. Ke Sar Dhoniram Teron. Neli labangso Sot dhorom ahamphang Hemphu Matiripi along ke akongchunbang arpusi klemponbom. Lapen ilitum keklemponbom ke lake ilitum abarim aron abangsi reformation thu. Ketertang abong kati kangthi kapaklar lapen kebi kapangjangpon asonsi manthulo. Lasi ilitum indigenous tribal faith and culture pu ilitum aphan jongsi jongdam pulote ilitum ta isi Karbi akhei ke khei kangthim pinak, ilitum along mat si chokplang do, aron atang pen danglok, dak bisar kidar jatno dak do-et, lasi ilitum anu akaprek adhorom pen ke jatmat kerong nangji ta ave. Lasi ilitum emethang adhorom dotangkok le akaprek a-religion along ke ka-convert ji alam si avelo. Aro jongsi convert lo pulote ilitum lake anuttin ta lo kethek akai penak. Indian Constitution along jongsi langlo pulote checharetlo. Lasi ilitum thek chini pame pen jongsi ilitum chepalulang pulote lake ansose non ephrang labangso akhei masap sormu kedovet sita ahin ahin kachingbesi ke-ongpo. Pulo, lasi ilitum penang an abangke ingdeng 20 an nangkechok thulo, si isi Karbi atum a-festival si lata nangmanlo. Lasi bang bang a-festival asonsi bang Christian atum ke Christmas henlo a-festival. Lasi ilitum a-festival along abang ta Arnam aphan kardom karcho pen ning arong aje kelun kekan lapuson padoni pusi Hemphu Mukrang Pirasingja aphan karcho kasbai padolo. Lalo, lapen ilitum adhorom amen abangke Sot dhorom pu athe abangke Karbi akhei along Sot Recho pu kevang do. Sot Recho ta pima kethan tekang halabangso atemo ta kasorjon ahemphu aphan kardom ke adan adi piting ayang ne amen amun asapurom le pujo adan ta chok pu pen. Halaso alamthe ta isi nelitum one point lo. Lapen ako Sot Recho atemo langdam pen ako arnisi arni Sot Recho sotbot kethan tekang papleng kang-un-edet. Pen halaso papleng-un-edet pen ako Sot Recho keputhu ne puthot pirthe chevangji. Ta ne pirthe vangvete ke Karbi akhei atum angri angdon ave, lapen tikuk temang si phoji, avi aphik bupikji, lapen angri angdon kave ajok akhei kaprek atum bang dongthor akanthor pen Karbi akhei ke aniyom. Rongagora Katimung arong along aron re pen rong asar batdet pu alam ke nangkeklang. Labangso aputhak Jangmi pu niphai 15 arni Katimung arong asar methang ahem along pherangke amei phaponsi lamthe pajirmipon. Labangso amei along Hensek arong asar Thengku Sing Ingti, Hampur Langso arong asar Horen Engleng, Ram Rongphar arong asar Sarsing Rongphar, Borlai Lekthe arong along asar Bapuram Lekthe lapen Rongdo arong asar Mohen Singnar, Japra Langso atum chetongdunsi penang an alamthe pherangke athengno lamthe nangchepaklangdun. Jasemet labangso arong along kedamtang ningkan hini kethom aphrang sitame rong asar kachithi alam nangklanglo. Lapen halaso ahut ta rong isi nanghur isai nangdolo. Lasonsi puthot non ta labangso arong along rong asar kachithi alam kiputhot nangklangthulo. Jasemet kedamtang penang an arni aphrang labangso arong along rat thakdun dakte akimi Mohen Singnar aphan sar bat ponthudet pu ajok Kattimung arong asar atum pen chenglok penang an atum ke mantune ta chedondun thekthe pusi lamthe chepaklangpon. La non akimi sar kebatpon Mohen Singnar aphan ke mantune ta chedondun thekthe. Athe rong arat pen chingvai sarle lason asai keklem kali, lasi lake aron re asai. Lapen prapjin pen Karbi Rong Asar Amei chihek pen KRAA ahin pen nang ingsai pivek nangji pusi pherangke athengno kachiningri ta padopon. Rong agora Sarthe Singnar arong asar akimi Mohen Singnar aphan sar kimi kebat ke chokche, anparta alangli ke Karbi aron karkan binonglo puta lamthe chepaklangpon. Hanjanglangso pen Rajibson Rongpi report, Malong News. Tarik 15 arni Jopra Langso Udam Singnar arong, Jirendro Singnar alangli, neli rong, Kattimung arong mekar aphan, neli rong mane neli mekar aphansi akusa aron re pen sar nangkebat. Laso aphuthak lasi neli klardak pen pherangke angno than pachiniji pusi neli nanglitum aphan hanglo. Lasi alamthe ke lapu-anlo, mane alangli abangke neli sar barim along pen thang kechedondun angthek avepin pen Karbi aron ajutang karkan pik pen alangli neli rong neli rup nangkipri. Lasi dak neli rong neli mekar aphansi puthot alangli abangke sar nangkebat. Lasi laso aphuthak nelitum Deopani constituency arlo kedo Thepai Ker hiri ahin pen ta nelitum laso abangke chedon thekthe pen neli Kattimung arong rong asar ahin pen ta bangso aron re pen sar kebat aphuthak ke neli ahin pen ta chedondun thekthe. Lapen neli rong asar Tiripi Amei lapen Havar Amei pen Karbi Solangdo arat lapen Karbi rong asar Solangdo arat aphan pada than ba kachiningri-ji lapu henlo je, mane aron re, mane mekar, mane sar barim pen chekharis repin bathang, mane lamdon avepin along alangli sar Birendra Singnar sar nangkebat aphuthak prapjin pen Tiripi Amei atum ta alangliphan adai mane isi abangke Karbi jutang jubat karkan mati, lasi laso karkan aphuthak ke alangliphan ta adai dokokpo, alangliphan ta prapjin pen ingsai pon nangji pusi nelitum, neli Kattimung arong asar ahin pen ta alanglitum aphan chiningrilo lapen nelitum aro amei nelitum mane Kattimung mane Thepai Ker aro amei ahin pen ta laso abangke nelitum chiningrilo, lasi prapjin pen alangliphan bangso aron mane aron karkan aphuthak kangsai aphan nelitum ahin pen ta chiningrilo. Kedamtang Jangmipo niphai 10 arni Diphu pen vangbom ahut Longsing Tisso lapen ari sangho atum menmen kemanghu hak ajok Volongkom Aji along accident detlo. Laso ajok Longsing Tisso aphan DMCH an keso kelang damji aphan ponlo. Bonsitame DMCH along ke un-edet ajok puthot GMCH alongsi keso kechelang ponji aphan doctor atum pen pinkhat dunlo. Non abangke haladak kesodet aphan kelang-iji aphan sitame dihin kaduripik ajok ahem along kedo jor meme ason do-an ta jor laplo bonta keso kachelangji aphan ke dihin abang dor un-edetlo, lasi alangli hem asor atum pen puthot keso kachelangji aphan pura Karbi Anglong Autonomous Council along kacharipon kethe keding atum aphan kachoningripon pen kerap kachohang pon kedo. Kesodet abang Longsing Tisso, alangli rong amen Habai Ingti. Kacherapdunji atum do-an sitame labangso account number along ning kangsam pen ko-an ma ke-un kipidunji aphan si alanglitum an ahin pen choningri pon. Account holder Alex Hanse, account number 37288630893, IFSC code DBIN0007229. Vothatlangso pen Khorsing Teron report, Malong News. Kadokave Karbi solangdo arat aphan mate Hemphu Hempi lapen Karbi Anglong along apethe apeteng CEM EM pen danglo. Nelitum aphan kachiningriji alamthe abangke lapulo, lasi nelitum hem isi arat lapen pu neli don, neli me akleng dolo lapen pu neli ik do, lapen non kethola abang ena neli akleng isi lo, alangli men ke Longsing Tisso, lasi alangli gari abhai do kelangno, gari kachetong pen podolok amatsi non nelitum si chelang pon nangkoklo, lasi nelitum Diphu an cheponlo, Diphu an cheponlo, hadak abangke tarik 10 arni abangke Diphu nelitum si medical college alongsi admit lo, lasi hadak ICU room neli bilo, amat hadak pen ICU room pen aro refer chudetlo, hadak neli poma, dak Guwahati GNRC a hospital alongsi nelitum non dobomlo. Lasi dak pen sitame dak serious amatsi dak palu nangkoklo. Amatsi non ICU room alongsi nelitum nithom nangpeng tanglo. Lasi kadokave atangka poisa ta nelitum penang an khoros lo. Lasi dawai daru lok kenam ta nelitum 50,000 ta damlo. Lapen non hala ICU room abhara lo jan lo lapen ta penang nelitum kadokave 1 lakh bak asika abang nelitum non dambomlo, sitame non kemeji an thekthek longlelang. Lasi non si daksi ICU room si dobomlang. Lasi nelitum ahin tame la keduk det keboi det amatsi se chelangji avarsai abang akesung dokoklo, lasi nelitum tame longle phelang tame chepedam et anlo, mane kedo-an ahormu abangke chelong ejon chenong ejon tame nelitum chejor pensi se chelanglo. Amatsi non ke-unji angthek abangke dolo, sitame non nelitum kareleji aphan abangsi nelitum kesung dokoklo. Lasi kadokave akorte ingjir, lapen jirpo jirpi, lapen Karbi Anglong akethe keding CEM EM, ate CEM kachinghon Karbi Anglong along non CEM chobom alangli Tuliram Ronghang aphan tame nelitum ta choningrilo. Lasi nangtum Karbi akhei kachinghon theknei, lapen Karbi akhei aphan kachinghonnei abangphu, lasi nelitum aphan lo. Lasi nangtum tame la, lapen pa-release dun longji aphan asapso ra si tame nangcherap dunji aphan si nelitum courier si mate neli don, ali don. Karbi atum ke karhi karje ajutang hako penta do. Lapen nonpu ta kroibom lapen ajutang klemponbom. Labangso ajutang henlo Chomkan. Lasonsi Jangmi poni phai throksi arni pen abarim a MLA Doctor Mansing Rongpi ahem along ta Chomkan chengponpo pusi nelitum apherangke pen birta nangpale. Nijang Karbi Anglong Hamren Rongmandu alongsi Rongpi Habe ahem karlitang do-an atum aphan karhi karje padoponpo. Labangso Chomkan kepadoji adim along nelitum apherangke Hamren pen Rustom Ingti humri damsi birta ripdam. Tangte kachesik kachedang arjan le lang-iklonang. Lakha 25 Nilip ahavar keparlo Dholajan arong arat atum kedamtang Thangthang niphai pho arni tomon herai kevang pen ajok penang an ahem phelang kenahokdun dolo. Bonsitame nonpu anta madu atum pen ta thangnat kerap ta longlelang. Arve janglote hem arlo phole kasu chidukrai titi si dolo lapen barla aporlo tangte tovar kacheleng inghan langbung si plengset titi. Puthot ningkreng apor ahut le puta kejun alang sitame kasiksak nangdokok titi. Nonpu nonben anta lapusonsi dobomlang. Lasi non ason thakthak thangnat akerap sorkar pen longponpe. nelitum kesung keduk aputhak ekepajokji aphan ardi nepi ponpe pulotangte non kevangji KAAC MAC kilik along ke vote pidun thekthe pusi kesungdet arong arat atum nangpachinidun. Neli pen Amirson Terang report, Malong News. Dholalangso mate Dholajan adorkho mate Rongpho along kachito pensi pini nelitum lahai asai klemlo. Lasi pini klardak pen nelitum dak Dholalangso adorkho along riso ejang mate sarpi sarpo pen chetong-et pensi nelitum dak mate kedo kedam mane kecho kejun hem rit laso kadori pen ajok lasi pini laso asai klem-iklo. Lasi non voiphit ta kedamtang herai keklo laso asai along ta nelitum pini pinpur pon nangkoklo. Ko-an ne herai keklo pen ta monit atum non keduk kesung laso nangdolo. Lasi non isi herai keklo laso apor nangdokok pi ajoinelo non ilitum arve janglote hem arlo ke isi bojar asonsi mandet nelitum kasu harlung lapusi chidurip pensi kedo. Lasi monit atum la-an keduk kesung do. Lata isi lo pen ke kedamtang jitu tomon kevang hem rit oi-et lahai ta ilitum emethang methangsi bor-i kersan pensi lahai akam keklem pon. Voiphit ta lahai ta government mate nahok ahin pen kerap lason nangthek ave. Lasi lason nang asai dovik, lasi nelitum non rat det do, lasi hala nelitum non ako dolang, non kheti klemji, bati klemji, hidi har kebaji, laso amu ta do. Hidi lang ponji aphan ta ND nolan ta ave, phuklap, lahai ta kemayok ta nangraplet abang ave, emethangsi cheteng cheteng pensi halai alang ta kepon nangji. Thik lason dakdaksi ali podoli ta ave, ring ta ave, thang ta ave. Lasi nelitum dak Rongpho abang ke penang an kesung do. Lasi nanglitum government atum lahai asai nangrapdun nangji pusi CEM mate EM atum aphan nelitum ahin Dholalangso pen nangliphan choningrilo. Kedamtang arni an sitame media atum sitame vangji bon pu. Nelitum ladak Dholajan ahavar mate Dholalangso ahavar Rongpho along sitame nelitum sonsi chonghong pronglo. Kedamtang achiklo February achiklo along sitame herai keklo lapen arve kejang penang an dolo sitame lapuson apor ahut sitame media atum vangji bon pu sitame laso sitame vangvedetlo sitame pini kevang apot chorolo. Si nelitum ahin pen dak Rongpho chingrumpet, pini po atum lapen pai atum chingrumpet nelitum akachiningridun abang lahenlo. Hem sitame nelitum ting sitame vak-etlo, lahai ating kerap kelongji aphan Karbi Anglong kechari atum aphan sitame chiningrilo. Lapen nelitum ali sitame avedet asonlo. Lapen nelitum lang sitame ningkreng ningthi apor ahut nelitum lang sitame dukpik hangjang. Lasi lahai alang nelitum pai atum kesok kevan helopik lapen nelitum dukpik hangjang chinglu chingthi kecham kangthi aphan sitame. Lasi lahai hai nelitum aphan Dholalangso ahavar Rongpho do, lasi la Rongpho aphan sitame sorkar mate Karbi Anglong kechari abangphu aphan sitame nelihin, nelitum ahin pen chiningri ponlo kerap kelongji aphan. Chorolo apor kelong pon an han. Tangte aningkan ningkan la tovar keheno lapen lang kesung. La-an kesung sitame sorkar pen non kedobom sorkar atum kerap ave pulotangte non kevangji election aphan kopisi kamatha ponlo? Non kevangji election aphan ke lapusonlo. Si pini kachingrum abang ke lalo, pini nelitum party hoi, laso party, laso party pu nelitum chipu ponpe pin pensi kachingrumlo. Pini ke BJP lapen Congress ai lapen kaprek kaprek asong pule nelitum chingrum pu kali, nelitum lahai chipupe pin lahai kavedet ajoine pensi nelitum kadokave sitame chingrumlo pen apotsi non kevangji election abang ke nelitum aphan jongsi Dholalangso ahavar adontin aphan mate lang ali kadokave kerap keduk kesung pen jongsi kerap ave pulotangte nelitum ke non election aphan abang ke nelitum cherapdun thekthe pusi nelitum so-arlo asong ahin penta chiningridunlo. Chorolo. Athe nelitum don Dholajan angbong don 57 an aherai kechok do. Non labangso don 57 armu, muluk atum tame arve abrum si do. Nahok pen tame akerap longle pinlang. Apotsi nelitum ke labangso sorkar, labangso asorkar pule nelitum kipudam kali. Bonta labangso nelitum aphan komatsi nangkerapji ma, labangso asorkar aphansi nelitum tame ning chithilo. Laphansi kevangji kilik arni sitame nelitum ke cherapdunpo pusi nelitum labangso Dholajan PS angbong Dholajan Dorkho don rong pho do, rong pho arat angbong nelitum pini chingrumsi labangso press meet angno nelitum labangso alamthe paklangdunlo. Pima nelitum keduk kesung ni ko-an nelitum chechak nanglo. Kedamtang ko-an nelitum labangso Dholajan angbong akesung, old age pension sitame longle, lapen ke Orunodoi scheme puta sarpimar atum ta longle, lapen lang kejunji aphan nelitum lang ta non puta lang ta ave. Apotsi ningkan ko-an nelitum lang aphan application chepipiklo, nelitum kerap kelongji aphan. Sitame nelitum labangso lang non puta nelitum ave. Lasi Rongphu Ronglin pen sitame nelitum labangso sarpimar atum ko-an lang keroi kasiksak. Apotsi prapjin pen labangso lang ta kelongji aphan lapen ke nelitum labangso ahem kachingrak pen apot la keduk kelak atum aphan prapjin pen kerapji aphansi nanglitum sorkar ahin pen ta nangchiningrilo. Bikhekoi dak arlo kam keklem atum labangso abang ke langpon peme nangji, angsong pen itum aphan akerap do tahai, sitame aklong kam keklem atum abang kadokave keklang keplak keplek dokok pen apotsi nelitum labangso ongdung arat atum tame kelongdunde.